Halo, halo, halo. 1, 2, 3. Raz, 2, 3. Jeżeli mnie słyszycie, napiszcie na czacie. Mam was. Bo to nie jest live na Hitboxie, to jest YouTube. Ale jak mnie słyszycie, to możecie łapkę do góry dać. To nigdy nie wadzi, nie? To zawsze jest spoko. Restoj mili. Witam was serdecznie. Powróciłem sobie na troszkę do Battlefielda 4, czym zostałem tutaj, że tak powiem, ściągnięty, zmanipulowany. Już wam tłumaczę. Za niedługo wychodzi dodatek, darmowy dodatek do Battlefielda. Zwróćcie uwagę na te słowa. Który to będzie jakby takim remasterem, jak to powiedzieć, reedycją pewnej mapy z Battlefielda 2. Teraz sobie nie mogę przypomnieć nazwy, ale pewnie ktoś z was mi zaraz tą nazwę tutaj przypomni, także stwierdziłem, że czemu by sobie do tego BF-a tutaj trochę nie wrócić tego czwartego, nie tylko ten Bad Company, ale może i tutaj coś się uda podziałać. Jeżeli ktoś tą czwóreczką byłby zainteresowany, to na G2A ona chodzi po jakieś 38, nie więcej jak 40 zł. Link do G2 oczywiście ma się w opisie, gorąco zachęcam. Z kodem Pieron, 3% zniżki. No i tak co, i tak popykamy. Nie jest to mój pierwszy mecz. Jeden mecz rozegrałem już wcześniej. No nie poszedł on, że tak powiem, nie udał się satysfakcjonująco. Dlatego stwierdziłem, że trzeba zagrać jeszcze coś. Bo ja tam w meczu doszedłem i on się skończył po 5 minutach. Ja tam w meczu doszedłem. Niefortunnie mocno. Czy to można? Teraz można. Teraz można, moi państwo. Także nie nawalczyłem się tam. Mam nadzieję tutaj zawojować coś odrobinkę przynajmniej więcej. Bo to nie o to chodzi, żebyście wy oglądali, jak ja biegam cały czas i ginę, nie? Tylko żebym też się coś mógł z killem, jak już nie poasić, to przynajmniej żeby to nie była jakaś skończona, że tak powiem, prawda, kompromitacja. A wiecie jak to jest? Im więcej gadania, tym mniej zabijania. Przynajmniej w moim przypadku. Dobra, i my się tutaj czaimy w ciemności. Pamiętajcie, moi drodzy, gdzie ciemno, tam i przyjemno. Właśnie tak. I teraz ja bym tu chciał jakiegoś wroga znaleźć i pozbawić go to, co on ma najcenniejsze, czyli... nie portfela. Życia. Coś... Nie no, ja strachłem. Kto to mnie zabił? Fin. Czy to jest... Nie, to nie jest finlandzka flaga. Co to jest za flaga? To jest w ogóle jakaś flaga, czy to jest jakieś zmyślone? Dobra, nieistotne. Nie jesteśmy tu, żeby flagi podziwiać, żeby kopać dupy wrogom. Tam jest transporter, czy też auto, czy też czołg. Jest to transporter opancerzony, który będzie tutaj robił nam kuku. A ja się mu postaram... No, jakby z karabina to mu nic nie zrobię. Mogę jedynie pomachać ręką na niego. Nawet nie mam możliwości mu fuckersa pokazać. No i to są, moi drodzy, nocne mapy, no. Nie widać nic. Swoją drogą, wiecie co tu by się przydało? Przydałby się noktowizor, ale normalny, nie na broń. Tylko normalny noktowizor, taki montowany na łeb. Chyba, że tu taki jest, ale ja nie wiem nic o tym. Ale kurde, byłaby trójeczka. 5 HP i tak go ktoś zabije. O to się nie martwię, bo on już i tak jest martwy, nie? Nie martwię, bo on jest martwy. Jakaś logika tam się ukulała z tego, nie? Dobrze, ja bym sobie w ogóle wziął technika, tylko czy mam tu jakiegoś technika, który... bo przecież oni mogą wszyscy mieć wszystkie bronie. Także co ja się tu martwię? Co byśmy sobie spróbowali? Może to. Tylko wiecie co by było dobre, żeby tutaj był ten celownik do tego, a tu tego celownika nie ma. Bo bez tego celownika to tak troszkę... nie chcę brzydko powiedzieć, ale no nie ugramy. Dobra, no spróbujmy, no ale ciemno i nie do końca przyjemno. W takiej opcji, no ale okej. Ewidentnie, pamiętajcie, kto widzi w ciemnościach, no tak jakby ciężko się domyślić, że ma przewagę nad tym, co nie widzi, nie? Ja nie widziałem,
On widział, moi państwo. Czy miał cel... A nie, miał celownik kojot. Kurde. Czyli tym razem wymówki nie mam. No dobra. Czyli jakoś się da. Czyli jakoś się da żreć i przeżyć. Przejmujemy flagę, a w zasadzie chcielibyśmy, ale... Czy tam jest wróg? Dokładnie, tam jest wróg. Czy on rzucił we mnie granatem? Nie, na dół. Tam był gościu skitrany, a nasz kamrat nawet o tym nie miał zielonego... A teraz pojęcie jest blade czy zielone? Ja już trochę ogupłem. Proszę nie zabijać naszych kamratów, bo nasi kamraci są nasi, jak mówi nazwa. Miało to sens, mam nadzieję. Ten mecz może potrwać. Ten mecz może potrwać, tak widzę. Po szybkości ubywania punktów. Tu można coś zrobić śmiesznego. A, można oświecić. Czyli można by zrobić, to jest Bayer. Można by tu fajną zasadzkę zrobić. A my zrobimy tak. Aha, myślałem, że blue screen wydupi. A to tylko GG aktualizowało. No, to spoko. Uff. Wyglądam taką fajną szczelbkę. O, brzmi tak... Ojej. Tak by się ją chciało, aż tak po tym tłoku tak... Pochalać, nie? To tak, ja tak mam. No dobra. Nieistotne. Ale wiecie o co chodzi. Brzmi jak taki pistolecik nakapiszony jakiś. Malutki, biedniutki. No i w ogóle mówiłem o tym... nagrywając ten... O, jak przydupili fajnie z dronów. Mówiłem o tym nagrywając poprzedni materiał, no ale że go, że tak powiem, skasowałem i puściłem w odmęta. To powiem to jeszcze raz. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, że macie Battlefielda, albo dowolny inny tytuł, nie musi być Battlefield. Ale na tym silniku graficznym, z tą oprawą, z tym udźwiękowieniem, oświetleniem, animacją, ze wszystkim w ogóle, z feelingiem postaci i tak dalej. Jest II wojna światowa i wybiegniecie na tej plaży Normandii, Niemcy tam walą z tych MG42, albo na opak w multi na przykład, nie? Wy walicie, oni biegną. Jakie to by było... Nie mogę o tym mówić, bo się rozmarzam, wiecie? Rozmarzam się, a potem mi jest niesamowicie smutno, że to jest tylko moja wyobraźnia, a twórcy już chyba niestety na amen tematykę gier drugowojennych odpuścili. Można by było o tym dyskutować miesiące i laty, cytując postać z pewnej bajki, kreskówki. Ale co tu można powiedzieć? No przyczyny tego są nieznane mi w sumie. Ja rozumiem, że w pewnym momencie był przesyt na klimaty drugowojenne, ale to było bardzo dawno. Ja rozumiem, że teraz jedzie się na fali promowania nowej technologii w grach i tak dalej. Rozumiem też, że pewnie dużą rolę odgrywa tutaj jakaś poprawność taka historyczna, że tym by się nie podobało, że tu pokazujemy tak, a tym by się nie podobało, że to, a historię piszą zwycięzcy i pewnie byłyby problemy na tym tle. Niestety jestem tego świadomy. No także wiem, że no na pewno liczba trudności, z jakimi twórcy by się zmagali przy tworzeniu gry o klimatach II wojny światowej, a tam wiadomo, a tam by trzeba było pokazać wszelakie aspekty tej wojny, nie tylko bohaterską walkę, ale trzeba byłoby też i pokazać może mordowanie cywili, a może jakieś palenie wiosek czy coś takiego. No jeżeli się chce zrobić grę jakąś wierną, autentyczną, no to wiecie, no wypadałoby i takie elementy tam zamieścić, a to są elementy, których raczej twórcy boją się, trzeba ich też trochę zrozumieć jak ognia, nie? No, to jest, wiecie, to jest wchodzenie na tak zwany śliski grunt. I ten grunt jest tak śliski, jak to jest tylko możliwe. Jest śliski masakrycznie. Niestety. Bo żyjemy w świecie zdominowanym przez poprawność polityczną. Taka jest prawda. No i to nie sprzyja powstawaniu dobrych gier, to nie sprzyja powstawaniu dobrych filmów, jakichś traktujących o wydarzeniach historycznych, bo wiecie, ile perspektyw, tyle wersji danego wydarzenia historycznego. Jedni to widzieli tak, jedni to mają za zwycięstwo, drudzy to mają za porażkę i no,
Trzeba by to było jakoś lawirować, manipulować, żeby dogadzać kilku, że tak powiem, stronom jednocześnie, nie? Żeby kilka wilków sycić, a żeby kilka owc było jeszcze oprócz tego całych, no. Nie jest to łatwa sztuka, nie jest to łatwa sztuka. Także na tego typu obrazki właśnie jak mordowanie ludności cywilnej, gwałty, rozstrzeliwania, palenie wiosek, grabieże, ściąganie zegarków z rąk i tak dalej, no myślę, że w grach takiego czegoś to się długo nie doczekamy. Teraz już jest czwarta strona medalu. Czy jest... czy... Wiecie jak to jest? Czy ludzie chcą to oglądać? No, rozwalą mnie, ale ja mu też napsuję zdrowia. No dobra. Czy ludzie chcą to oglądać? Wiecie o co chodzi, bo jest też kupa ludzi, którzy jednak wolą żyć pod kloszem takim bezpiecznym i udawać, że nie, że to wojna tak, ale to była taka wojna, no... Strzelali do siebie, a w sumie to nawet z daleka i oni nie widzieli do kogo strzelali, nie? Lol, no dajcie żyć. I to tak wiecie, nie, a jakieś tam... Przepraszam, aż mi się czkło, aż mi się hepło tą poprawnością. A że jakieś tam gwałty, coś, nie, to... Gdzieś się tam działo, ale to... Pojedyncze, zwyrodnione przypadki, wiecie. No kurwa, no... Przepraszam, że się tak irytuję, ale no jak może tak być 8 na 11? Kuźwa, gańba mi jest, ja to mam na YouTube'a potem pokazać. Trochę godności ludzkiej mieć 11 na 11. Coś tu trzeba ugrać. W ogóle tu mało wrogów spotykam. Tutaj cały czas jakieś pojazdy opancerzone, czołgi, gówna. Sylna go, patrzcie. Jeb! W dobrym momencie to powiedziałem. No. I tak to... gwiazda. No i tak to wygląda z tymi grami, no wiecie. Nie wiem, mam nadzieję, trzymam kciuki, wy zapewne też. Wy zapewne też trzymacie kciuki, jeżeli chodzi o te gry drugowojenne, żeby one powstawały, żeby wrócić do tych klimatów. Jest tyle naprawdę teatrów wojny. Nadal... Swędzi mi napal, sorry. No patrzcie. Chyba na gorzą. Jest tyle naprawdę teatrów II wojny światowej jeszcze niezbadanych. Można by pokazać Monte Cassino, można by pokazać walki w Afryce. Tobruk i tak dalej. W Norwegii, kurde. Albo na przykład w Niemczech walki już jak wkraczali alianci zachodni do Niemiec jak weszli, czy może jak to wyglądało po przejściu frontu, po wejściu Rosjan do Niemiec, no to tam gwałty i grabieże to chleb powszedni by był, nie? Dlatego no z tym ciężko pewnie. O, trofioł! Albo trefioł, jak to go dają też. Ej, walą chyba jakimiś obesranymi, płonącymi... Jest w ogóle coś takiego jak pocisk zapalający do czołgu. Ja widzę, że to jest jakieś takie dziwne. Tutaj, że ja coś za bardzo ginę i coś się za dużo pali. No ale dobra, niech będzie, że przypadek. Ewentualnie. No także to bym zobaczył, powiem wam, no. Liczę na Call of Duty. W ogóle wiecie, przed Black Ops, przed ogłoszeniem... LOL. Ja mam szczęście w tej grze obesrane. No nie mogę, no. Przed ogłoszeniem Black Opsa trójki była taka plotka, że to ma być niby Call of Duty World at War 2. No i pomimo, że nie byłem wielkim fanem tej gry, bo ona miała bardzo dużo takich baboli historycznych, nieścisłości i tak dalej, to bardzo się tą wiadomością ucieszyłem. Wręcz zajarałem. Było zdupił. No ale, moi drodzy, jak myślicie, co się okazało? Znaczy, jak myślicie, no co się okazało? To się okazało, co jest? Nie ma World at War, jest Black Ops, który mnie interesuje nie bardzo. Oceny dostaję różne, czasami bardzo pozytywne, czasami bardzo mocno średnie, także no, kiedyś na pewno nabędę sobie ogram. Wiem, że jest fajny tryb zombie, taki do kooperacji, także to by mogło być coś, co by mnie zainteresowało, ale... Kurde, drugowojno wróć, taki jest postulat Niklausowy, drugowojno wróć. Myślę, że kupa jest ludzi, którzy by podpisali petycję, wiecie, taką petycję udupić i tam, drogie EA. A zrobijcie grę o II wojnie. Zróbcie, no. Mogę zmienić funkcję, ale ja nie chcę, ja lubię moją funkcję.
Zamknij włas. Wow. Spoko. Spoko kniw. Można komuś na przykład palce przyczasnąć. Palce! Panca? PDK. Dobra. Na intka. Turu, puru. O, w ogóle byliście na nowym Bondzie w kinie? Jeżeli byliście, to jestem ciekaw, jak wam się podobał. Bo, no ja swoją opinię to już nieraz wyraziłem. Mi się podobał. Skyfall lepszy, bo piosenka lepsza. Ale jeżeli chodzi, że tak powiem, zawartość papierka, to no bondowo. Powiem tyle, dużo Bonda w Bondzie, czyli że dobrze, nie? Czyli że dobrze. Jest zły, są tortury na krześle, ale nie będę nic spoilerował, jak ktoś jeszcze nie widział. Jest to, co być powinno w Bondzie. On sobie jeździ tym Abramsem, obesrany patol. Myśli, że jak ma dopancerzonego Abramsa z pancerzem aktywnym, to jest królem świata. Tak naprawdę to wiadomo, że ja jestem królem świata. Na kładzie pochulamy. Zobaczymy. Z tymi światłami to mnie pewnie z kilometra widać. Patrzcie, jak go wdupia. Ostro, nie? Jak na Niklausa... Jak na Niklausa Pierona przystało. Niklausa Śląskiego Pierona. Co to się tu robi? Coś się zepiło. Ej, zdupcał coś. A, to są takie chyba... Takie jakby zasłony się tutaj, z tego co pamiętam, robią. Kurde, no nie widzę go, no nie zastrzelę go, bo nie wiem do kogo strzelać. Gnoje mają te termowizory, których nie mam ja. Mówię gnoje, bo im zazdroszczę oczywiście, no i no... Dobra, ten termowizora akurat nie miał, nie, ale... Ale załóżmy, że miał cheaty w oczach. Mogło tak być, no powiedzcie, że nie. Dobra, no tak wiecie. Nocna mapa, bardzo fajny bajer, tylko bez tego łonego to... łonego. Pewnie wiecie, o co mi chodzi. Bez noktowizora to raczej gówno. Patrzcie jaki... O ty kutasinoty. Nie ma. Wyeliminował. Ze szczelby, flinty, dwuruły, dubeltuwy. Ktoś sobie biegnie tutaj. Ależ jak Postorbili mnie z boku, brzydko. Nie powinno się tak. O, powinno być wpisane w jakąś konwencję genewską graczy. No, nie robić tak. Jest ostra jazda. Bez trzymanki. Kolego! Nie pójdziemy na jednego. Ach, kurde. Ale 2 trafienia ode mnie zebrał. Jeszcze wpadł kołem, to... Lol, jak to wygląda daremnie. What? Ej, normalnie go zwrytło jak w H1 te auta. Z tą fizyką zdupioną. W ogóle jakby H1Z1 miał taką grafę jak BF. Ja wiem, że to jest całkiem inny gatunek gry i tak dalej. To... Ciężko, bo tam mapa jest przepotężna, nie? Są jednak dużo mniejsze w porównaniu do tego, ale pomarzyć można. Tak jak o tej drugiej wojnie to... taka grafa w H1. Co by to było? Czulna mu tam coś nie trafił. Ale może jeszcze się uda. O, to mój czas. No to jest przynajmniej... To jest przynajmniej film obfitujący w zniszczenia pojazdów opancerzonych. Niklaus idealny antyczołgista. Tak jak na przykład Grigori Sakaszwili to był idealny czołgista. Ja jestem idealny, niszczyciel Grigori Sakaszwili. Grigori pewnie się tam... Jakby był w grobie, to by się przewracał, ale no przecież przeżył, nie? Kto tam zginął w końcu? Ten Ruski na końcu ginął z 4 pancernych. I ten Ruski zawsze tam wbiegał na górę i zawsze tam strzelał do niego ten młody z Hitlerjugend i pomimo, że Ruski, to mi go zawsze było szkoda tam. Kichol dalej swędzi. W ogóle z 4 pancernymi to jest dopiero tak, że jak człowiek obejrzy sobie po latach, to
ciekaw mnie, ile tam jest obrzydliwej propagandy proradzieckiej, nie? Aż się to w obecnych czasach trochę ciężko patrzy, szczerze mówiąc, no ale... A jak to człowiek oglądał Zagnoja, to tam z tym nie miał problemu. Nie ogarniał w ogóle... O, fajny ogień. Nie ogarniał, o co chodzi, nie? Potem już zaczęło się to... Zaczął się człowiek uczyć historii w szkole, potem... Także już ten... Czarprysta, bańka mydlana strzeliła i okazało się, że... Nie wszystko co tam w tym... Nie wszystkie wartości tam przekazywane w tym jakże super serialu są aktualne i w ogóle mające coś wspólnego z rzeczywistością. Ale rzeźnia. No ale dobrze w ogóle, że do człowieka przyszedł taki moment refleksji, nie? Można było tak całe życie myśleć, że Polacy i Rosjanie to byli tacy wielcy bracia i oprócz tego... A Niemcy to w ogóle... Najlepsze jest jak w tych starych, kręconych za komuny filmach polskich wojennych się robi z Niemców takich kompletnych debili, nie? Takie ciule naprawdę, że do 3 to tak ledwo, że... No ale wiadomo, wiadomo jak to działało wtedy, nie? Wiadomo, co te seriale miały prezentować, jak to miało wyglądać. Ja się dźwigłem, no 14-15, całkiem na dobry wynik wyszedłem. Dobra, ale wiecie co? Bo ja widzę, że ten mecz potrwa jeszcze z 3 godziny. Ja sobie go dokończę. Ja tymczasem wam bardzo dziękuję za uwagę. Rzucę wam tutaj tradycyjne napisy końcowe. Jeżeli wam się podobało, łapko do góry. Powiedzcie, czy chcecie więcej BFA 4. Co w ogóle chcecie, jak wam, co tam u was i tak dalej. Dziękuję wam bardzo za uwagę i co? No i ja idę walczyć, a wy tam też walczcie.